Eso es como que si Osama Bin Laden se montó en una lancha y le trató de pasar al lado a un buque. Idéntico. Osama Bin Laden se montó. Mira los barcos, dale. Así mismo, míralo allí. No de que disparar al motor. ¿Qué? ¿Disparar a quién? Previo a hacerlo, tiene que pedirle permiso a un comando sur que se llama Jaira South, que está en Key West, y tiene que primero identificar una embarcación como sospechosa. ¿Y cómo lo hace? Dice que mira, no tiene bandera, no tiene luces de navegación, está en un área que no te pesca, que está overpowered, significa que tiene demasiada... Sí, porque eso es otra.